ajeng. Santukan jaga pacang iring titiang manglanturang pamargi indik ngayab sesayut saking krama banjar. Terus. Jero Serati, ambil toya pangelukan né, ngenah ring ajeng, nggih. Jero Mangku panganteb. Nggih, nika sampun wénten tikeh ané wénten ring ajeng nika, nika genah nggih. Malih jebos lis sampun mriki nggih. Lengkap dengan cacah panastar ring sor nggih, jero mangku wantah. Nggih, daging-daging ampun asep niki nggih, sesayut-sayut druéné nggih. Yéning sampun madaging asep, titiang nunas ngrereh genah malinggih sareng sinamian nggih. Santukan dari jero mangku sampun jagi pacang malinggih ring sor, sareng-sareng iring titiang muputang nyaksinin pamargi sesayut druéné, apisan malih jebos iring titiang ngatur pamuspan nggih. Titiang nunas Mangku Betari, Jero Mangku Sugita, taler ngrereh genah malinggih nggih. Ngiring sareng-sareng muputang sesayutan aturan saking krama banjar. Titiang nunas para prajuru sareng sinamian, mangda taler ngrereh genah malinggih, ngiring sareng-sareng nyaksinang pamargi sesayut sané katur. Nggih, taler prajuru saking Désa Adat Kampial, mangda sareng-sareng ngiring sareng titiang, taler jero mangku saking Adat Kampial, ngiring sareng-sareng nyaksinin pamargi sesayut aturan saking krama banjar. Durus ngrereh genah malinggih sareng sami.